Nungsa-Mangal-na skin cancer mading ngawdong ohelakpa yai. Nongmagi nungsa ngaihak yaibana haksangda vitamin gi saruk khara phanghanba ngamlabasu matam sangna nungsa-Mangal-na yairabadi khudong thiningai oi haina khangahesingna phungdokre. Bendarda laiba Dr. Agarwal Eye Hospital gi ophthalmologist Dr. Sakshi Lalwani na phongdokhibagi matung inna numit khudingi minute 35 dagi minute kun phawbu nungsa yaiba matamda haksangna mathau taba vitamin D gi saruk phangma ngami adumoinama ka hena nungsa yairabadi ultraviolet ray na maram oiraga skin cancer ohelakpaga loinana ngawdong thonghalakpa yai masigi sumathakta macular disease ohelakpa yai hari ultraviolet ray makhal ahum sui haiduna report aman hai ultraviolet A ultraviolet B amasung ultraviolet C haina makhal ahum thokna leibagi manungda khwaidagi khudong thiningai oiribasi ultraviolet C ni adubu ozone layer na khanjinduna thamamaramna hariba ultraviolet makhal asi prithvi gi leima yorokpa ngamde ultraviolet A amasung BD prithvi gi leima yorokpaga loinana miyoibagi unsa mid amasung immune system da chauna mangata thokhanba ngammi Dr. Lalwani na haiki ultraviolet ray na skin cancer cataract eye cancer ohelakpaga loinana mid tanghalakpa yai chahi noriba angang singde yarba makhai ultraviolet ray na yahandana bahona bagi tangai phadaba lei American President of Pediatric recommendation matung inna pokpo kuidriba amasung chahi noriba angang singda nungsage mangal yahanbagi mahutta vitamin D supplement chaduna sarugi mapangal kangkhadana bahona gadabani hairi tha taruk sudriba angang singdi yarba makhai nungsage mangalda puthokloi hairi numit khudingi nungsa marakta thabak suriba amasung chathok chasin tawriba miyoi singgi matangda report aman hai matam sangna nungsage mangalna yairabadi mit chokhan maga loinana ngawdong thunghalakpa yabagi risk wangna lei kanagumana nungsa marakta thabak ingkhang chathokke hairabadi sunglass amasung tupi aphan ba uptuna mit amasung maida nungsa mangal hakthengna na yahendana bahona gadabani hairi aroibada Pavla News Leader ki channel asibi yengbiri khudingma puthagachari